Raz, dva, tři, čtyři. Takhle ne, dost. Řekl jsem dost! Jaké libo? Zpátky od čísla. Od čísla 4. Mužské hlasy. Pozor, raz, dva, tři, čtyři. Měl si toho chlapa zaskočit. Proč si ho nevyřídil ty? Koukni dolů. Je to velice zajímavý. Neznáš ho od někud? Jo. Jak se dostal sem? Vylákal jsem ho. Nechci umřít sám. Ne, to je hrůza, to opravdu nejde. To kazí on. Raz, dva, tři, čtyři. La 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 la
Vraťte se na místo! Okamžitě! La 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 la